Хәйерле кис барығыҙға ла! Яңы йыл, яңы уҡыу йылы башланыуы менән ҡотлайым һеҙҙе. Һеҙ уҡытыусылар, белеүемсә, башлыса һеҙҙең, мин үҙем дә уҡытыусы ғаиләһендә үҫкәнмен, әммә ләкин эшем буйынса экономист, статистик булып эшләйем һәм 15 йыл, 16-нсы йыл ирекмәнмен. Бына беҙҙең онлайн вики мәктәп тигән мәктәп астым былтыр, атап үҙемдең исемдә, Рөстәм Нуриев тип. Һеҙ мине икенсе ерҙә Гатауллин тип күрһәгеҙ, аптырамағыҙ, Рөстәм Гатауллин тип, был минең Рөстәм Нуриев псевдоним, Гатауллин паспорт буйынса. Гатауллин әтейемдең ҡартаһының фамилияһы, Нуриев үҙемдең ҡартайымдың исеменән. Вот. Шулай онлайн мәктәп, беҙ үткән уҡыу йылында уҡыныҡ, ана Фәниә апай тамамланы. Бер дәресте лә ҡалдырманы, нисә поток булһа, бөтәһенә лә йөрөнө, ҡатлап-ҡатлап. Һәм хәҙер бына быйылғы уҡыу йылында шул мәктәптә тағын башланыҡ. Мин демонстрацияны күрһәтеп, асып, һөйләп китәйем. Башта мәктәп тураһында ла ҡыҫҡаса ғына таныштырып китәйем. Мәктәп, беҙҙең мәктәп тураһында, онлайн мәктәп тураһында ВКонтактела төркөм бар, шунда яҙылығыҙ. Унан һылтанма бар күсергә. Бына мында яҙҙырмай киткәнмен бит. Онлайн мәктәптән бына бында күсергә була. Нейҙә мета тигән ерҙә мәктәптең маҡсаты, ниндәй мәсьәләләр хәл ителеүе тураһында яҙылған инде. Ә бына мында ВКонтактелағы төркөмдә ҡуйылған «Как стать крутым википедистом», урыҫса яҙғанмын бит инде анкетаны. Шул анкета буйынса кереп, уҡып, анкетаны тултырһағыҙ, мин һеҙҙең менән бәйләнешкә сығып, һеҙҙе онлайн курс, үткән йыл беҙ менә шулай йыйылып лекциялар һөйләнек Zoom аша. Ә быйылғы яңы уҡыу йылында беҙ бына шундай курс эшләнек, «Введение в Википедию» тигән, Викимедиа.ру белгестәре курс эшләнеләр, бик шәп курс. Мине унда уҡытыусы итеп алдылар, ассистент итеп алдылар. Бик шәп курс. Мин ул курсты үҙем дә үтәм, уҡып, ҡайһы бер нәмәләр миңә лә яңылыҡ булып китә, хатта ки иғтибар итмәгән элекке. Һәм мин бына шул һеҙҙе саҡырам, бына мин күҙәтеп ултырам инде, күҙәтеп барамын, ярҙам итеп барамын, шылтыратып һөйләшеп йәки хаттар аша һөйләшеп, успеваемосты, посещаемосты ҡарап, кемдәрҙең ниндәй, ни асмайһың? Ә, менә. Гөлназ Кадырова, Гөлназ Салихова менә бөгөн керҙе лә, бөтөн дәрестәрҙе уҡып сыҡты. Айҙар Салихов килде, беҙҙең йәш егет, ул күптән шөғөлләнә инде, Зөфәр бейҙең балайы. Шулай итһәгеҙ, был курста, был менә онлайн курста бик, әйтеп торам, бик матур итеп эшләнгән, уңайлы. Өйрәнәйек бергәләп. Беҙ менә шулай аҙна һайын булмаһа ла, йыш-йыш ҡына бына шундай дәрестәр, оҫталыҡ дәрестәре йәки консультациялар биреп ултырырбыҙ, бына шулай йыйылып. Бер ыңғайҙан һеҙҙең фекерегеҙҙе лә мөмкин булһа әйтеп китәрһегеҙ. Теләгегеҙ булһа, менә мин бер нисек тә әлегә тура килтерә алмайым, ҡайһы ваҡытта дәрестәр үткәрергә бына шундай осрашыуҙар. Беҙ үҙебеҙ Зәйтүнә менән эштә булғас, көндөҙгө ваҡытта беҙгә бик уңайлы түгел. Шуның өсөн беҙ онлайн вики мәктәптә былтыр среда, Шишәмбе, кисәҙна көндәрендә кисен сәғәт 8-ҙә, йәй көндәрендә 9-ҙа дәрестәр эшләгәйнек. Йөрөргә теләүселәр күп, әммә ләкин дәрескә килеүселәр әҙ булды. Уларының килгәндәренең дә курсты уҡып бөткәндәре тағы ла әҙерәк булды. Минең 100-дән ашыу теләк исемлеккә яҙылдылар, яҙылған 100-дән ашыу кеше 70-ләбе уҡырға килде, 40-лап беҙҙең кеше нейҙе бөтөн курсты тамамланы инде шундай форматта. Шуға беҙ быйыл менә Викимедиа руныҡыларға һорап әйтеп, алар бына шундай курс эшләнеләр. Һәр кем үҙ ваҡыты менән кереп, уҡып, ҡарап, дәрестәрҙе өйрәнеп, был курс октябрҙең уртаһына хәтлем асыласаҡ, артабан һәр ваҡыт асыҡ буласаҡ, теге тиҙ генә лә үтеп бөтөргә буласаҡ инде. Һәм беҙ, Зәйтүнә, мин, беҙҙең уҡытыусы, беҙҙең Ростовтан, Дондан Дмитрий Жуков тигән уҡытыусыбыҙ бар. Ул менә был курсты эшләүҙә тоже ҡатнашты. Ул менә шул беҙ өсәүләп киләсәктә бәлки һеҙҙән дә, һеҙҙең дә кемегеҙҙер беҙҙең уҡытыусы булып китәр теләге булды ниһә, дәртләндерә алды ниһә. Бына шул дәрестәрҙе алып китәрбеҙ. Әйтергә кәрәк инде, минең был онлайн вики мәктәп әле яңы тыуған, бер йәшлә тулмаған, ноябрь айында ғына, ноябрҙең уртаһында бер йыл туласаҡ был мәктәптең эшләй башлауына. Артабан менә маҡсат ҡуйғанбыҙ инде, төп маҡсатыбыҙ беҙҙең привлечение новых, удержание действующих волонтеров, обучение новичков навыкам редактирования онлайн-энциклопедии, совершенство компетенции редакторов Википедии и родственных проектов Викимедиа. Мин үҙем 15 йыл, 16-нсы йыл шөғөлләнәм. Иң баштан башлап шөғөлләнгән кешеләрҙең береһе тип әйтергә кәрәк. Минән һуң менән әйткәне Зөфәр бей, кемдәр тағын бар? Зөфәр бейҙән һуң кем? Гүзәл апай, по-моему, беҙҙең нисәнсе йылдан, Зәйтүнә 10-нсы йылдан, әйме Зәйтүнә? Вот, Ансар беҙҙең шул ваҡыттан, Ансар Зәйтүнәнән иртәрәк булды шикелле. Мин 15-нсе йылда. Һин 15-тә булдыңмы? 15-тә. Шул, бына шул шундай маҡсатта дәрестәр алып барырбыҙ, өйрәтербеҙ. Но бөгөнгө көндә беҙҙең төп маҡсат оҫталыҡ дәресе күрһәтеү. Беҙҙең вики тормошта шундай саралар булып тора, даими була. Халыҡ-ара конкурстар ойошторабыҙ, мәҡәләләр яҙыу буйынса, үҙебеҙҙең урындағы конкурстар. Беҙ әле быйылға тиклем үҙебеҙҙең конкурстарҙы бер-ике тапҡыр ғына ойоштороп, бер-ике-өс тапҡыр ойоштороп ҡараныҡ. Әммә ләкин быйыл, былтыр беҙгә саҡырып хөкүмәткә әйттеләр бит инде, давай яҙығыҙ, грант бирәбеҙ, һеҙҙең эшегеҙ күренә, эшегеҙҙе эшләйегеҙ, беҙ һеҙгә бына шундай хөкүмәт ярҙамы ҡулы һуҙабыҙ, грант яҙығыҙ тип грант яҙҙыҡ һәм конкурстар программаға һалдыҡ. Шул программаларҙың программа буйынса бөгөнгө көндә менә сентябрь айында беҙҙең башҡорт исемдәре тигән конкурс марафон ябай ғына ул Зәйтүнә аңлатыр хәҙер тулыраҡ итеп оҫталыҡ дәресе нисек яҙырға өйрәтербеҙ. Шул уҡ ваҡытта беҙҙең 11 октябрға тиклем башҡорттар тигән конкурс марафоны бара, февралдән үк оҙайлы. Бында башҡорттар тураһында яҙырға кәрәк инде, ҡатнашырға була. Был сараларҙа беҙҙең ҡаралған дәртләндереү, беҙ балдар иҫәпләйбеҙ ҙә, мәҡәләнең сифатына, мәҡәләнең күләменә ҡарап балдар иҫәпләйбеҙ ҙә, шул балдан сығып дөйөм призовой фондты һәр бер ҡатнашыусыға приз итеп бүләбеҙ инде. Беҙҙең теге башҡа ниндәйҙер бәйгеләрҙә 1-2-3 урын менән генә ҡалмайбыҙ. Бөтөн барлыҡ ҡатнашыусыларҙы ла дәртләндерергә тырышабыҙ. Әммә ләкин ни бар, сиге бар инде, кәмендә 5 мәҡәлә әйтәйек яҙырға тейеш. 1-2 мәҡәлә генә яҙып, андайҙарҙы беҙ әйтәбеҙ. Һеҙ шартын үтәмәнегеҙ, минимумды эшләмәнегеҙ, минимум кимәлде үтмәнегеҙ тибеҙ. Һәм әйтергә кәрәк, менә халыҡ ара кимәлдәге тип әйттем бит инде, менә Вики любит памятники тигән беҙҙең фотографиялар конкурсы ла бар. Ул донъя кимәлендә алып барыла. Әлеге ваҡытта сентябрь айында үтә. Ноябрь айында беҙҙең үтәсәк Месяц Азия, Азия айлығы тигән. Аны Ҡытайҙан, Япониянан, Филиппиндан егеттәр ойошторалар. Беҙ анда йылда ҡатнашабыҙ. Беҙ Азия илдәре тураһында яҙабыҙ, алар беҙҙең турала мәҡәлә яҙыуҙары ихтимал инде. Шул беҙҙең исемлекте лә индерәбеҙ ҙә. Бына шул, мин хәҙер оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы әйтер инем, һүҙҙе Зәйтүнәгә бирер инем. Зәйтүнә апай беҙҙең бөгөн ана шул башҡорт исемдәре тигән конкурс тураһында һөйләп, нисек мәҡәләләр яҙыу тураһында күрһәтергә тейеш. Так, мин бына шуны как-то скриншот итеп эшләп алып ҡалырға ине. Нисек эшләйҙәр әле ул егеттәр, йәштәр? Бит галереяға баҫыр кәрәктер. Шулай итеп баҫам да, шунан һуң нигә скриншот F12-тың эргәһендә. Скриншотҡа баҫтым, ана хәҙер аны запись яҙҙырып ҡуйырға кәрәк бит, нигә памятҡа ҡайҙалыр. Мында пока сворачивать итә алмайһың ты, нейҙә. Пока запись идет, так экран ты не можешь свернуть ты. Улай скрин эшләйем. А? Ярай, мин пока памятҡа һалам да. Әйҙә, Зәйтүнә, һин улай булғас демонстрация экраныңды тоҡандыраһың да дауам итәһең инде. Что-то мин скрин эшләнегеҙме скрин? Скрин эшләнем, әйе. Юҡ, эшләнегеҙме һеҙ тием? Мин эшләнем скрин. Һин дә эшләнеңме? Юҡ, мин эшләргә тип ултыра инем. Һеҙҙең һүҙегеҙ бөттөмө, Рөстәм ағай? Бөттө, әйҙә. Һеҙҙең һүҙегеҙ бөтһә, хәҙер мин башлайым. Хәйерле кис. Рөстәм ағай әйтеп китте инде, мин Зәйтүнә булам. Псевдонимым Әйле, әүҙемдең фамилиям Ниғмәтйәнова. Бәлки беләһегеҙҙер, бәлки танышһығыҙҙыр. Йәшлек гәзитендә оҙаҡ йылдар эшләнем, әлеге көндә киске Өфөлә. Һөнәре буйынса журналист, шул уҡ ваҡытта Вики ирекмән, Вики волонтер параллельно тигән кеүек инде. 2015 йылдан Википедияла ирекмәнлек менән шөғөлләнәм. Һәм нимә тип әйтергә теләйем инде, ирекмәнлек баҡтиһәң ул шул тиклем ҡыҙыҡ әйбер икән, әгәр уның теге асылына төшөнһәң һәм унда ла бына бирелеп китеп, йәнең тәнең менән эшләргә мөмкин һәм шул уҡ ваҡытта үҙеңә ҡәнәғәтлек тойғоһо ла алырға мөмкин. Әйтәләр бит инде, нимә эшләһәгеҙ ҙә шуны яратып эшләгеҙ һәм ул ваҡытта һеҙгә эшегеҙ бер ваҡытта ла ауырлыҡ тыуҙырмаҫ тип инде. Бына Вики ирекмәнлектә лә, бөтөн ирекмәнлектә лә тип әйтергә кәрәк. Бөтөн эште эшләгәндә лә яратып эшләһәң, ул бер ниндәй ауырлыҡ тыуҙырмай. Киренсә, кинәнес, ҡыуаныс һәм кемгәлер шул уҡ ваҡытта үҙеңдең белемеңде тағын арттырырға теләп кешеләрҙе өйрәтһәң, ул ваҡытта икеләтә ҡыуаныс тояһың. Бәлки бында уҡытыусылар бар, бына уҡытыусылар аңлайҙарҙыр инде. Әгәр һеҙ уҡытҡанда уҡыусыларығыҙ нимәлер аңлаһа, уларҙан отдача булһа, результат булһа, ул ни тиклем ҡәнәғәтлек килтергән. Бында ла шулай. Үҙең белгәнде башҡаларға күберәк өйрәтһәң, күберәк кеше аңлаһа һәм һинең эшеңде дауам итһә, ул шул тиклем ҡыуаныс. Һәм бына бөгөн беҙҙә Рөстәм ағай демонстрация экраны бармы миндә? Так, проводник. Шәптер мин ниҙе күрмәйем, экранымды күрмәйем үҙемдең. Күрһәтә торған экранымды нишләптер күрмәйем. Минең экранды күрәһегеҙме? Юҡ, запись. Экран күренәме? Күренә. Бына экран күренгәс, мин шул беҙҙең башҡорт исемдәре тигән конкурс тураһында һөйләргә теләйем инде. Башҡорт Википедияһына нисек инергә, бәлки барығыҙ ҙа беләһегеҙҙер, белмәһәгеҙ, бына уның адресы латин инглиз хәрефтәре менән ba.wikipedia.org. Ошонда инһәгеҙ, ошондай баш бит килеп сыға, һәм иң беренсе бына ошо юлда тора беҙҙең башҡорт исемдәре конкурс марафоны. Әммә был башҡорт исемдәре конкурс марафонында ҡатнашыр өсөн тәү сиратта нимә кәрәк? Унда бына теркәлеү кәрәк инде. Мин хәҙер үҙем системанан сығам да, нисек теркәлергә күрһәтәм. Бына һеҙгә ошондай бит асыла. Бына башҡорт Википедияһының баш бите, әммә бында танылмағанһығыҙ, сөнки теркәлмәгәнһегеҙ. Теркәлеү өсөн яңы ҡатнашыусыны теркәү тигәнгә баҫып теркәлергә кәрәк. Ни өсөн теркәлергә кәрәк? Сөнки аноним эшләргә мөмкин, әммә аноним эшләгәндә һеҙҙең иҫәпкә яҙылмай. Әгәр инде һеҙ теркәлеп эшләһәгеҙ, һеҙҙең иҫәпкә бөтөн, хатта бер өтөр нөктәгеҙ ҙә яҙылып бара. Бында бына теркәлеү өсөн ҡулланыусы исеме, ул беҙ аны теге логин тибеҙ, никнейм тибеҙ бит инде, күптәр логин тип белә. Башҡа социаль селтәрҙә лә нисек итеп аккаунт төҙөйһөгөҙ, бында ла шундай аккаунт төҙөр кәрәк. Мәҫәлән, ниндәйҙер бына Z әйләне мин яҙҙым икән үҙемдең. Бына мин ҡулланғас, был минеке килеп сыға, ҡуллана тип, һеҙ үҙегеҙ икенсе исемдәр һайлайһығыҙ. Әгәр шундай исем бар икәне яҙылһа, икенсе логин һайларға тейеш булаһығыҙ. Һәм бына был юлға яҙаһығыҙ сер һүҙ. Сер һүҙ ул пароль. Был парольде ошонда тағын берҙе раҫлап ҡуяһығыҙ. Һәм бында электрон почтағыҙҙы яҙырға кәрәк. Бында яҙылған инде желательно, но не обязательно. Ысынлап та яҙырға мөмкин һәм шул уҡ ваҡытта ул мотлаҡ та түгел, әммә яҙыуығыҙ һеҙҙең өсөн файҙаға. Ул һеҙҙең яҙылған электрон почтаны бер кем дә күрмәй, әммә википедистар бер-береһенә хат яҙа алалар. Уныһын һуңынан тағын күрһәтеп китермен. Һәм бына хәүефһеҙлекте тикшереү өсөн ошо ниҙе шунда яҙаһығыҙ ҙа иҫәп яҙмаһын булдырырға тип баҫып ҡуяһығыҙ. Ул ваҡытта инде бына хәҙер мин Капча тип атала ул, капча тип. Эйе, капча менән. Һәм бына мин һуңынан теркәлгәс, хәҙер нисек итеп танылырға? Бына мин ҡабаттан теркәлмәйем, танылып ҡына инәм. Системала ҡалырға ҡуй. Мин системала ҡалырға баҫмайым анда, сөнки былай ҙа минең автомат килеп сыға тигән. Бына мин танылдым һәм бына минең әйле һәм бөтөн ниҙәр килеп сыҡты. Һәм бына ингәс инде, баяғы әйттем бит инде нисек итеп хат яҙырға тип. Мәҫәлән, мин кемгәлер хат яҙырға теләйем икән ти. Бына хәҙер берәйһенә тәгәр. Таһир беҙҙең ҡуйҙы микән үҙенең электрон адресын? Әгәр ул электрон адресын ҡуйған булһа, уға нисек хат яҙырға күренә, әгәр ҡуймаған булһа, ул күренмәй. Бына ҡатнашыусыға хат яҙырға. Ул электрон адресын күрһәткән, мин уны күрмәйем, әммә шунда баҫып мин Ядгәргә йәки Таһирға хат яҙа алам. Бына Ядгәргә кемдән, минән хәбәр яҙаң да ебәрәһең һәм уның электрон почтаһына хат бара. Электрон почтаны шуның өсөн ҡурҡмай яҙырға мөмкин. Һәм бына инде беҙҙең теркәлгәс нисек итеп эш башларға мөмкин. Ни өсөн электрон почта кәрәк? Сөнки менә шундай конкурстарҙа йәки башҡа сараларҙа ҡатнашҡандан һуң һеҙгә хәбәр ебәреү өсөн кәрәк беҙгә. Зыян Бына беҙҙең кемдең һорауы бар? Юҡмы? Бына баш биттән инһәгеҙ ҙә, мин бына ошо һуңғы үҙгәртеүҙәр битенән дә беҙҙең бына ошонда баннерҙа ошо яңылыҡтар һәр ваҡыт тора. Конкурстар бөтһә, уларҙы алып ҡуялар, унда икенсе яҙыуҙар өҫтәлә. Әммә әлеге көндә бына беҙҙең башҡорттар конкурсы бара 28 февралдән 11 октябрға тиклем, 1 марттан 31 декабрға тиклем тауыш биреү бара. Һәм 1 сентябрҙән 30 сентябргә тиклем башҡорт исемдәре конкурс марафоны. Шунда баҫһағыҙ, һеҙҙең бына конкурс марафондың исеменә килеп инәһегеҙ. Һәм бында уның маҡсаттарын һеҙ үҙегеҙ уҡый алаһығыҙ, ни өсөн шарттарын уҡыйһығыҙ. Әммә мин шуны әйтеп китер инем, бына ни өсөн башҡорт исемдәренә беҙ уҡытыусыларҙы, уҡыусыларҙы, студенттарҙы, үҫмерҙәрҙе йәлеп итергә тырышабыҙ. Сөнки беҙҙең башҡорт исемдәре шул тиклем ҡыҙыҡлы, шул тиклем серле, хатта уларҙың бына эсендә нимә аңлатҡаны, нимә ятҡанында ҡайһы бер ваҡытта үҙебеҙ ҡарайбыҙ ҙа үҙебеҙ аптырап китәбеҙ тигән кеүек инде. Бына мин үҙем эшләгән бер генә исемде әйтеп күрһәтеп китергә теләйем. Бына, мәҫәлән, башҡорт тигән исем. Башҡорт исеме кем ул? Башҡорт ир-ат исеме, Дон ҡыпсаҡтары ханы. Тарихы. Башҡорт исемле Дон ҡыпсаҡтары ханы булыуы Дон ҡыпсаҡтары составында башҡорттарҙың ырыу ҡәбилә берләшмәләре булыуын күрһәтә. Быны ҡыпсаҡ ырыуы шәжәрәһе лә Азов буйында ҡыпсаҡ ырыуы башҡорттарының ата-бабалары йәшәүе тураһындағы мәғлүмәттәр раҫлай. Һәм бына мин бында һылтанма ҡуйған, ул башҡорт исеме ҡайҙан килгәнен. Башҡорт энциклопедияһында башҡорт хан тураһында мәҡәлә бар. Ул хан исеме уның башҡорт. Һәм бына мәҡәлә яҙғанда, мәҫәлән, этимологияһы башҡорттан ҡайҙан килеп сыҡҡан? Бына белгестәр иҫәпләүенсә, ҡыпсаҡ берекмәһенең эре ырыу ҡәбиләһенән килеп сыҡҡан. Һәм шулай уҡ ҡарарға мөмкин инде башҡорттар. Ул башҡорт тиһәгеҙ дә килеп сыға, башҡорттар тиһәгеҙ ҙә килеп сыға. Милләт тураһында яҙылған. Шулай уҡ башҡорт гәзит. Беҙҙең 17-нсе йылда башҡорт автономияһы өсөн көрәш ваҡытында ижтимағи гәзит сыҡҡан, һәм бына башҡорт тигән беҙҙең Сывашстанда ауыл бар, аны сывашса Пушкарт тип йөрөтәләр инде. Хәҙерге көндә ул Малая Карачкина тип атала. Әммә уның исеме башҡортсаға әйләндергәндә башҡорт, сөнки Пушкарт ул сываш телендә башҡорт тигәнде аңлата. Белмәгәйнем, менә яңы белдем. Шулай уҡ унда бына ошо һылтанмалар буйынса инеп ҡараһағыҙ, бына мәҫәлән, инструкция по передаче на картах географических названий Чувашской ССР тигәндә прямо географический карталарында яҙылышын күрһәтелгән инде Пушкарт һәм башҡорт тип. Шунан бына шунда уҡ исследование по этимологии и фразеологии чувашского языка, шул һылтанма буйынса инеп ҡараһағыҙ, башында унда биттәрен табыр кәрәк инде. Унда яҙылған бына башҡорттарҙың ысынлап та унда булғаны һәм башҡорттарға бәйле топонимик атамалар бар. Анда йырынмы, соҡормы, урманмы, таумы, теге башҡорт тауы, башҡорт йырыны, башҡорт соҡоро тигән кеүек. Һәм бына башҡорт ул ырыу ҡәбилә бүлексәһе, Әйле, Ирәкте, Гәрәй башҡорттары составындағы ырыу ҡәбилә бүлексәһе. Ошо өс кенә нейҙә башҡорт тигән бүлексә бар. Шулай уҡ бына Зәки Вәлиди үҙенең «Башҡорттарҙың тарихы» китабында Урта Азияла башҡорт һәм башҡорт тауҙары топонимы һаҡланыуы тураһында яҙа. Шулай уҡ Тажикстандың көньяғында Вашгирт ҡалаһы булыуын белдерә инде, һәм Мух тауында Согди документтарында ҡала Балширт йәки Башкирт булараҡ иҫкә алына. Һәм бына теге урыҫ ниһендә мин бында күсереп өлгөрмәгән. Иранда башҡорт тигән халыҡ йәшәй шулай уҡ, һәм унда башҡорт тауҙары бар. Шулай уҡ беҙҙең сит илдәрҙә, Америкала, тағын Лондонда, тағын ҡайҙа башҡорт тигән урамдар, башҡорт тигән тыҡырыҡ бар. Һәм уларҙың барыһын да шунда яйлап индерергә мөмкин. Бына башҡорт исемдәренең шундай беҙ белмәгән, беҙ әле аңламаған тигән кеүек ниҙәре бар. Һәм бына минең үҙем өсөн ҡыҙыҡ булды инде, беҙ барыбыҙ ҙа Урал батырҙың эпосын беләбеҙ бит инде. Йәнбикә тигән исем, Йәнбикә тигән ниҙе спектаклде Рафаэль Сафиндың барыһы ла белә, Йәнбикә йыры менән дә таныштар бит инде. Ул теге Урал менән Шүлгәндең әсәһе. Шул уҡ ваҡытта бына шулай уҡ ҡарағыҙ тигән ҡараһаң, Йәнбикә ул йылға. Белорет районында Оло Инйәрҙең һул ҡушылдығы һәм Әнүәр Әсфәндияровтың «Башҡортостан һәм сиктәш биләмәләр ауылдары тарихы» китабында ул шулай тип яҙа инде. 1859 һәм 1865 йылдар араһында Йәнбикә йылғаһында 16 хужалыҡтан торған 78 кеше йәшәгән Кесе Балбуҡ ауылы барлыҡҡа килә. Бына бер ҡараһаң, теге беҙ күршеләргә, кемдәргә өндәшкән исемдәр ниндәйҙер үҙҙәрендә сер һаҡлай, һәм бына ошо серҙе асыу, шулай уҡ ошо башҡорт телен беҙҙең интернетта алға ебәреү, шулай уҡ исемдәр аша халҡыбыҙҙың топонимикаһын, географик объекттарын бөтөнөһөн донъя кимәленә сығарыу һәм башҡа халыҡтарға таратыу буйынса инде маҡсаты конкурстың шул, һәм ул маҡсатты тағы ла киңәйтергә була. Уҡытыусылар ҙа бына, мәҫәлән, әҙәбиәт дәрестәрендә ниндәй генә әҫәрҙе өйрәнә башлаһаң да, унда бит инде геройҙар, уларҙың исемдәре бар. Ошо исемдәрҙе Википедияға яҙып, Википедиянан табып, балаларға эштә ҡушырға мөмкин. Һәм был улар өсөн волонтерлыҡ та була, һәм үҙҙәренең ижади һәләтен үҫтереү яғынан да бик һәйбәт тип уйлайым мин. Уҡытыусылар нисек уйлайҙыр инде. Һәм бына мәҡәлә яҙғанда нисек яҙырға? Ошо шарттарҙы уҡыһағыҙ, унда барыһы ла ентекле итеп аңлатылған. Бына мәҡәләләрҙе нисек яҙырға? Уны мин һәр береһенә туҡтап әйтеп тормайым, уны үҙегеҙ уҡып өйрәнә алаһығыҙ. Шулай уҡ бына өлгөм итеп Айгөл йәки Илдар мәҡәләһен алырға, йәки бына ошонан инеп конкурс эштәре кем нисек яҙған, шуны ҡарап эшләргә мөмкин. Бына конкурс эштәрен тағын бер тапҡыр күрһәтәм. Хәҙер мин кемде күрһәтергә тип уйлағайным. Бына, мәҫәлән, беҙҙең Ядгар Ришат тигән исемде яҙҙы бөгөн. Бына Ришат башҡорт исеме этимологияһын ҡайҙан килеп сыҡҡанын һәм һылтанма ҡуйған, һәм билдәле кешеләр. Бына билдәле кешеләр был зәңгәр менән яҙылғандар, улар Википедияла бар. Таһир шуларҙы бында күсереп кенә ҡуйған. Ә бына ҡыҙыл менән яҙылғандары, ҡыҙыл менән билдәләнгәндәре, улар әлегә улар тураһында мәҡәлә юҡ. Улар тураһында яҙырға кәрәк. Бына уның шул яҡтан молодец, бөтөн кешеләрҙе табып, ҡайҙан бөтөнөһөндә бына бында өҫтәп сыҡҡан. Был үҙе бер теге эҙләнеү эше, уға афарин тип әйтергә генә ҡала инде. Һәм мәҡәләне бына нисек итеп яҙырға. Шулай уҡ беҙҙең ошо марафон хаҡында төп биткә инһәгеҙ, нисек яҙырға, мәҡәләләрҙең йөкмәткеһе күпме булырға тейеш. Бына бая мин әйтеп киттем, әйтеп китә башлағайным инде, мәҡәләнең 2000 байт һәм унда бер талап бар ине. Рөстәм ағай алып ҡуйҙы микән әллә, 150 һүҙ тигән. Әллә ул теге положениела булдымы, ана? Ул башҡорттарҙа булды, ә был ниҙә конкурста алай һүҙгә әйтмәнек шәү. Юҡ, ҡайҙалыр мин күргәйнем. Положениеһында булды микән? Ну, һүҙ булмағанда бик һәйбәт. Ул ваҡытта ниҙе ҡуйырға була? Звездочкаларҙы. Звездочкаларҙы, эйе. Һәм был 2000 байтты йыйыуы бик еңел. Ни өсөн тигәндә, бына күрһәтеп киттем бит инде. Википедияла булған мәҡәләләрҙе алып ҡуйһаң һәм яҙыласаҡ мәҡәләләрҙе ҡуйһағыҙ, ул 2000 байт шул тиклем тиҙ йыйыла. Һәм бына мәҡәлә төҙөгәндән һуң ошондай ҡалып ҡуйылырға тейеш. Мәҫәлән, бына ошо башҡорт исемдәрен күсереп алып, бына тағын конкурс эштәренә күсәбеҙ. Һәм мәҡәләнең бына бында проект һәм фекер алышыу бите бар. Һәм мәҡәләләрҙә бына мәҫәлән мәҡәлә үҙе бар һәм уның фекер алышыу бите бар. Мәҡәлә бар. Бына бында мәҡәлә яҙылған. Һәм бына фекер алышыу бите, фекер алышыу битенә ошо ҡалыпты ҡуйып сығырға кәрәк. Ул ваҡытта һеҙҙең кем ниндәй мәҡәлә яҙғаны барыһы ла күренеп тора. Мәҫәлән, ҡатнашыусы тигәнде юябыҙ ҙа, бында мин яҙам З Әйле. Шрифт. Һәм яҙҙырып ҡуйырға тигәнгә баҫам. Әгәр мәҡәлә башлап бына ошондай ҡалып килеп сыҡты, һәм бына бында алфавит буйынса башҡорт исемдәре проекты мәҡәләләре, һәм бына ошоно тултырһам, мин был да зәңгәр булып күренәсәк, һәм унда мин ниндәй мәҡәлә яҙған, тик шул мәҡәләләр генә күренәсәк. Әгәр бына нимәнән башларға тип ҡурҡһағыҙ, берәйһенең яҙылған мәҡәләһенә инеп, мәҫәлән, минең мәҡәләгә инеп, бына ошо вики текстты үҙгәртергә тигән аша инеп, берәй хатаһын төҙәтеп, мотлаҡ яҙҙырып ҡуйырға тип баҫып сыҡһағыҙ, һуңынан һеҙҙең ҡурҡыуығыҙ юғала. Хатта нимәнелер боҙһағыҙ ҙа ҡурҡырға ярамай, сөнки бында бер нимә лә юғалмай, уны кире тергеҙеп була. Шуға ҡурҡам, теге яңылыш эшләп ҡуйһам йәки яңылыш баҫһам тип бер нәмәнән дә ҡурҡырға кәрәкмәй. Быныһын мин теге өҫтән генә әйтеп киттем бит инде. Ә хәҙер нисек итеп мәҡәлә яҙырға? Зәйтүнә. Зәйтүнә, һин бик ныҡ тиҙ нитәһең, экранды алмаштыра. Юҡ, мин быныһын әле просто күсерәм, сөнки мин теге мәшһүр биткә сығырға теләп кенә инде. Зәйтүнә, ана фекерләшеүҙә ҡыҙыл сыҡты бит, ни өсөн ҡыҙыл сыға ул? Мин ишетмәйем. Ишетелмәйме ни? Миңә ишетелә, хәҙер әйтәм, ҡыҙыл сыға, сөнки ул Зәйтүнәнең мәҡәләләренә категория төҙөлмәгән әле. Ул беренсе тапҡыр ҡуйҙы, беренсе тапҡыр ҡуйғанда ҡыҙыл сыға, шунан баҫып кереп яҙһаң, Зәйтүнәнең мәҡәләләре тип яҙҙырып ҡуйһаң, уже зәңгәр буласаҡ. Миндә лә ҡыҙыл сыҡты ул, шуға аңламаным. Фекерләшеп ҡуйған минеке лә ҡыҙыл тора. Анһына борсолмаң, беҙ үҙебеҙ категориялар. Уларын беҙ эшләйбеҙ, уңа борсолмағыҙ. Борсолма. Һәм бына мәҡәләләрҙе яҙыу өсөн ҡайҙан нимә табырға? Мәҡәләләрҙе нисек яҙырға тигән биткә инһәгеҙ, бында бына башҡорт ир-ат исемдәре, башҡорт ҡатын-ҡыҙ исемдәре, башҡорт ир-ат исемдәре, башҡорт ҡатын-ҡыҙ исемдәре тигән ниҙәр бар, юлдар бар. Мәҫәлән, башҡорт ир-ат исемдәре. Бында бына ошондай исемлек төҙөлгән. Исемлектә ошондай зәңгәр итеп яҙылған икән, ул мәҡәлә бар. Ә бына ҡыҙыл менән бирелгән мәҡәләләр юҡ. Ҡатын-ҡыҙ исемдәренә лә бына бынан сығып, ҡатын-ҡыҙ исемдәре тигәнгә инһәк, унда шундай уҡ исемлек бар. Һәм унан бына ошо ҡыҙыл менән яҙылған исемдәрҙе алырға тырышабыҙ инде. Һәм уларҙы алған ваҡытта мотлаҡ бына ошонан тағын тикшереп ҡарар кәрәк. Мәҫәлән, Аҡбирҙе тигән исем бында ҡыҙыл тора был исемлектә. Һәм бына мин поисктан эҙләп ҡарайым уны. Аҡбирҙе бар микән? Ашыҡмай ғына яҙ. Аҡбирҙе. Әҙерәк көт. Бына Аҡбирҙе Иглин районында ауыл, Әлшәй районында ауыл, Аҡбирҙе ауыл советы, Аҡбирҙе Өҫкәлек ҡушылдығы һәм фамилиялар бар. Тимәк, Аҡбирҙе тигән исем юҡ. Исем булмағас, беҙ уны шул килеш яҙабыҙ. Әгәр исем йәки башҡа берәй ни менән сыҡһа, шунда Аҡбирҙе үҙе генә. Беҙ бына унда Иглин районы тигән кеүек, бына ошолай итеп исем тип өҫтәп ҡуйыр инек. Бына бында Аҡбирҙе, хәҙер бәлки ҡарайыҡ әле, беҙҙең икенсе берәй Аҡбирҙеләр юҡ микән? Бына Аҡбирҙене эҙләһәк, түбәнге Аҡбирҙе сыға. Был Ейәнсыра районындағы ауыл. Башҡа ерҙә Аҡбирҙеләр күренмәй. Тимәк, бына ошо Аҡбирҙегә баҫабыҙ ҙа исем яҙырға мөмкин. Менә бында был вики-проектта Аҡбирҙе бите булдырырға тип ҡыҙыл менән тора бит, менә шунда баҫаһығыҙ инде. Әнә шул, вот, әнә шуңа, вот. Менә шунда. Ай. Мин унда икенсе исемде эҙләгәйнем, шуға мына ҡабаттан кире сығам да хәҙер исемлектән, мәҫәлән, эҙләйбеҙ икән ти, С хәрефенә. Бында Сабир, Сабирйән, Сабит, Сәғиҙулла, Сәғит, Сыңғыҙ. Мин унда, мәҫәлән, тағын кире сығып күрһәтергә тура килә инде, беҙҙең ниндәй китаптарҙы ҡулланырға мөмкин. Бына ошо биттең иң аҫҡы яғын ҡараһағыҙ, унда бына сығанаҡтар. Ниндәй китаптарҙы ҡулланырға мөмкин? Бөтөн сығанаҡтар бирелгән, үҙегеҙ өҫтәмә сығанаҡтар табып ҡулланһағыҙ, бигерәк тә яҡшы. Йәки шул уҡ бына гәзит, журналдарҙа сыға бит инде. Исемең матур, кемдәр ҡушҡан, йәки исемдәрҙең тарихы тураһында мәҡәләләр. Уларҙы ла шунда өҫтәп сығанаҡ итеп яҙырға мөмкин һеҙҙең ниҙәргә, мәҡәләләргә. Һәм бына мәҫәлән, мин бына Кусимова Таңһылыу апайҙың исемдәр донъяһында башҡорт исемдәре һүҙлеге, шуларны астым. Ул минең бына бында асылған. Бына китаптар башҡорт.орг. Йәғни бына ошонда баҫһағыҙ, һеҙҙең бына ошондай бит асыла. Уны асыу өсөн бына ошонда йәки PDF-ҡа, йәки бына ошоларға ҡайһыһы үҙегеҙгә еңелерәк, ҡайһы оҡшай, шуны асып үҙегеҙгә кәрәкле исемде таба алаһығыҙ. Мин мәҫәлән ошонда PDF-ҡа баҫып, бына минең тағын бер бит асылды. Бына ошолай булып күренә ул. Бына уның баштағы бите. Бына ошо исемдәр араһынан үҙегеҙгә оҡшаған исемде һайлап алаһығыҙ инде. Мин тапҡан сайтта еңелерәк Зәйтүнә асыла. Мин икенсе төрлө еңел генә асыла. Рөстәм ағай, мин ишетмәйем нимә тигәндәрен. Мин тапҡан сайтта еңел генә асыла ти. Ҡайҙа тапҡандыр инде белмәйем. Ну, эйе, кемдәргәлер еңел генә асыла, еңел генә асыла икән, бик тә һәйбәт. Уныһы үҙегеҙ өсөн һәйбәтрәк тигән кеүек. Ошонан эҙләп, минең исемем әллә ҡайҙа күсә лә китә, күсә лә китә. Мин бында Таңһылыу апайҙан ниҙе эҙләгәйнем? Сулпан тигәнде. Ни өсөн тигәндә, Сулпан ир-ат исеме лә, ҡатын-ҡыҙ исеме лә, әммә унда Сулпанды тапманым. Һәм беҙҙең бына шундай теге ир-ат исеме лә булған, ҡатын-ҡыҙ исеме лә булған исемдәр осрап ҡуя. Мәҫәлән, Фирҙәүес исеме, шул уҡ Сәрүәр. Уларҙың шундай теге ҡыҙыҡлы ниҙәре бар. Ана, Сынтимер мәҫәлән. Әйҙәгеҙ, бында хәҙер нисек итеп башларға? Беҙҙең тегендәге исемлектә Сынтимер булманы, бында Сынтимер. Бына Сынтимер Яйыҡ ҡолағы тигән ул йылға күрәһең. Һуңынан беҙ уны бына Сынтимер исем сығам икән, ҡарайыҡ әле исем. Юҡ, был Яйыҡ ҡолағы сыҡты, был беҙҙең йылға. Алтанма эшләнгән Сынтимер битенән йүнәлтелде тигән, күрәңме? Эйе, Сынтимер битенән йүнәлтелгән, тимәк, беҙ бында эшләйбеҙ, исем тип яҙабыҙ. Сөнки бына ошонда бына Сынтимер битенән йүнәлтелде күрһәтелгән, тимәк, беҙгә исем тигәнде ҡуйыр кәрәк. Был йүнәлтмәне редиректты тоже үҙгәртергә кәрәк буладаҡ. Бына Сынтимер исем юҡ. Ошоға баҫһаҡ, беҙҙең ошондай бит асыла. Бына. Мөхәррирләр үтеү. Ошонда беҙ исемдәрҙе минең ниһе күсте хәҙер. Мәҫәлән, бына ошонан Сынтимерҙе күсереп алып, Ошонда ҡуйҙым. Әммә былай ҙур хәрефтән яҙылырға тейеш түгел, мин уны бәләкәсәйтәм. Һәм беҙҙең бит инде мәҡәләләрҙе ҡарағанда бына ошо сынтимер ҡара булып күренеп тора. Ҡара булып күренеп торһон өсөн бына ошоно үҙебеҙгә кәрәкте генә ошолай итеп билдәләп алдым да, бына ошо жыға баҫам, ул жирный итеп күрһәтә. Жирный итеп күрһәтә. Хәҙер бында аңлатып яҙыр кәрәк бит инде. Нимә тип яҙырға була? Башҡорт ир-ат исеме. Әнә аңлатып яҙабыҙ. Башҡорт ир-ат исеме. Йәки мосолман ир-ат исеме тип алырғамы? Сөнки татарҙарҙа, башҡа халыҡта бармы ул? Башҡа төрки халыҡтарҙа ла ҡуллана тип. Башҡорт һәм башҡа төрки халыҡтарҙа булған ир-ат исеме. Халыҡтарҙа киң ҡулланылды, аҡһаҡ тимер бар бит инде. Бына был беҙҙең исемдең атамаһын ғына күрһәттек. Хәҙер был исемдең беҙ этимологияһын яҙырға тейешбеҙ. Этимологияһы ул ҡайҙан килеп сыҡҡан, һәм әгәр бына преамбула тибеҙ, преамбуланы маша ғына яҙһаҡ, этимология беҙҙең ул бүлек. Бүлек булғас, беҙ уны нисектер бүлек итеп күрһәтергә тейеш булабыҙ. Бына бүлек итеп күрһәтер өсөн бына ошонда киңәйтелгән тигәнгә баҫһаҡ, беҙҙең бында исем сыға. Бына ошо этимологияны ҡарайтабыҙ да, шулай итеп зәңгәрләтәбеҙ ҙә, исемдә икенсе быуын тигәнгә баҫабыҙ. Бына мин һеҙгә ҡабаттан уны күрһәтәм. Мәҫәлән, этимологияһы тип яҙҙыҡ. Этимологияһын беҙгә бүлек итеп эшләр кәрәк. Бүлек итеп эшләр өсөн бына киңәйтелгән тигәнгә баҫабыҙ. Иң беренсе исем сыға, исем икенсе быуын. Мәҫәлән, икенсе быуын тигәнгә баҫтым, бына ике яҡтан ошондай билдә сыҡты. Хәҙер беҙ уның нисек күренеүен ҡарайбыҙ. Һәр бер аҙымығыҙҙы ҡарап барырға теләһәгеҙ, бына эшләйһегеҙ ҙә һәм бына ошонда яҙҙырып ҡуйырған эргәһендә ҡарап сығырға. Бына ул бына ошолай күренә. Мәҫәлән, сантиметр тигәне бына ошо юлы, бына ошо юл тора. Этимологияһы тигәне бына ошо юл тора. Мәҫәлән, хәҙер бына ошо сантиметр тигәндә мин бында дефис ҡуйҙым, бында тире булырға тейеш. Уны төҙәтеү өсөн бына ошонда баҫһам, ул үҙенән үҙе төҙәтә, һуңынан аны ҡабаттан эшләрбеҙ. Әммә бында этимологияны хәҙер яҙабыҙ. Этимология. Бында яҙырға була инде сантиметр исеме башҡортса сың һәм тимер һүҙе менән ҡушып яһалған. Был исем төп башҡорт нигеҙле төрки сығышлы булып сыға. Йәшендә баш тигән һүҙҙе ҡуйған бит Кусимова. Так, ней, ысын тимер һымаҡ ныҡлы булһын тигән ниәттән ҡушыла. Ҡуябыҙ. Һәм бына мәҫәлән, бына ошонда баҫып ҡарайбыҙ ҙа хәҙер. Бына ошоһо үҙгәрҙе. Ҡабаттан ҡарап сығырға була, нимә беҙ унда яҙҙыҡ икән. Беренсе юлыбыҙ сантиметр, ошо исеме икән, бына тора ул. Бына беренсе юл. Этимологияһы тигәне бына беҙҙең бүлек исеме булды. Һәм бына Сынтимер исеме башҡортса тип яҙғаныбыҙ бына ошо юл булды. Хәҙер беҙгә ошо этимологияны яҙғас, уны ҡайҙан алғаныбыҙҙы яҙыр кәрәк. Бына ошонда курсорҙы ҡуябыҙ ҙа, һәм бына беҙҙең аҫҡы яҡта бына тиҙ өҫтәүҙең үҙенең билдәләре, үҙенең ҡалыптары һәм ярҙамсы ниҙәре бар. Мәҫәлән, беҙгә сығанаҡ өҫтәр кәрәк. Шунда баҫабыҙ ҙа, бына курсорҙы ошонда ҡуйҙыҡ. Һәм сығанаҡ өҫтәргә булғас, шунда баҫабыҙ. Беҙҙең бына ошондағы реф тигәнебеҙ ошонда килеп ултырҙы. Бына. Һәм бына ошоно асып, беҙ ошоно ҡуйып ҡарайыҡ, килеп сыға микән ул беҙҙең? Хәҙер ҡарайбыҙ, нимәһе не то сыҡты икән беҙҙең. Ҡарайбыҙ, беҙҙең бына ошо файл шулай итеп күрһәтә. Һәм бына ошолай булып күренә. Һәм уны матур күренһен өсөн беҙ бына ошо рефтың бына ошонан ошонда тиклем тағын ҡарайтабыҙ ҙа, бына ошо бер генә квадратный скобкаға баҫабыҙ, ошонда килеп ултыра ул. Һәм бына беҙ бындай реф эсендә торған беҙҙең сығанаҡтар атала ул иҫкәрмә тип. Беҙ иҫкәрмә тип яҙып тормайбыҙ, сөнки беҙҙең менә бында иҫкәрмәләр бар. Бына реф тип ҡайҙа яҙыла, улар иҫкәрмәләр, һәм бына бында ҡайҙа бына шунан алып реф тип яҙылған икән, улар барыһы ла иҫкәрмәгә инә. Ул бына ошоноң төрҙәре, варианттары, уны һуңынан тағын яйлап өйрәнербеҙ. Һәм ошо иҫкәрмәне күрһәтер өсөн беҙ бына шунда курсорҙы ҡуябыҙ ҙа, бына шундағы иҫкәрмәләргә баҫабыҙ. Һәм нимә эшләгәнебеҙҙе тағын ҡарап сығабыҙ. Бына иҫкәрмәләр тип кенә беҙ ҡуйҙыҡ, әммә бына ошо беҙҙең иҫкәрмәбеҙ, һылтанмабыҙ бына ошонда үҙе төшөп ултырҙы. Бына ошо шунда килеп сыҡты. Так, бына бында беҙҙең нимәлер нитораҡ булды. Сөнки һинең һылтанмаң нигә түгел, нимә? Бына урынға түгел, нигә сыҡты? Файлға. Файлға шуға дөрөҫ ултырманы. Эйе, шуға күрһәтмәй. Ну, бына урынға сығарып күрһәтә алам, ни өсөн генә? Миҫал өсөн генә. Мәҫәлән, бының урынына мин ҡуйҙым китаптың нителгән нейҙе, һылтанманы. Бына был беҙҙең теге URL бит инде, ниҙең сайттың, китаптың адресы. Һәм бына ҡабаттан ҡарайбыҙ. Бына унда шулай килеп сыҡты, һәм дөрөҫ сыҡһын өсөн, мәҫәлән, шул китаптар тигәнде асып, бына ошо, хатта бына ошоһон полностью күсереп алып ҡуйырға була. Ошонда ҡуйғас, берҙе отступҡа баҫабыҙ ҙа тағын интервалға. Бына шуны ҡуябыҙ. Бына быныһын ҡуймағанда, бында бер генә килеп сыҡҡайны. Ә бына хәҙер ҡарайбыҙ, ҡуйғас нисек килеп сыҡты. Ошолай һәм исемдәр донъяһында. Әгәр ошонда баҫһаҡ, беҙҙең бына ошо китаптар тигәнебеҙ килеп сыға. Зәңгәр булып торғаны Масштабтарға алып сыға. Тағын нимәһелер не то. Двойной түгелме ни ул? Двойной түгел, юҡ. Ә менә ул Кусимова менән рус телендә тигән ни һинең пробел. Бар, пробел бар. Юҡ, бер Переход, әй, переход тора. Әй, күтәр һин аны, менә шулай итеп. Вот, менә хәҙер дөрөҫ. Менә хәҙер нормальный сығырға тейеш ул. Менә. Менә хәҙер дөрөҫ. Бына ошоға баҫһаҡ, бына ошо китаптар тигән бит асыла беҙҙең. Һәм бына ошоно беҙ мөмкин сығанаҡтар тип алырға айырым. Йәки унда бына тағын бер нейҙе асһаҡ, беҙҙең оҙаҡ булыр микән ул асыу? Ладно, асып тормайым. Зәйтүнә, мин тағы ла еңелерәк анда юл. Эйе, шул шаблонды ҡуйып нитергә тип. Юл һалған бит мин анда. Әҙерләмә бар минең, заготовка шаблонный. Эйе, шул шаблонды ҡуйғанда, ул шаблон күрһәтә тип әйтергә ине. Бына әле мин уны асыр өсөн һәм унан сығырға тейеш булам, шуңа күрһәтеп торманым инде аны. Һәм бына, мәҫәлән, этимологияһын ҡуйҙыҡ һәм иҫкәрмәләр булды беҙҙең. Әммә беҙгә бында был исем буйынса билдәле кешеләрҙе күрһәтер кәрәк. Мәҫәлән, билдәле шәхестәр. Билдәле шәхестәр тигәс, беҙгә бына ошо этимологияһы тигән кеүек, шуның кеүек ни бүлек эшләр кәрәк. Шуңа быны ҡарайтабыҙ. Киңәйтелгән тигәнгә баҫабыҙ һәм исемдә икенсе быуынға баҫабыҙ. Икенсе быуынға баҫһаҡ, бына ике яҡтан бына ошондай ике тигеҙлек билдәһе сыға. Әгәр инде, мәҫәлән, бына өсөнсө быуын кәрәк икән, өсөнсө быуынға баҫһаҡ, ул өсәү килеп сыға унда. Бына. Ә беҙгә өсәү кәрәкмәй, беҙгә икәү генә кәрәк. Икенсе быуын, шуңа беҙ шунда ғына баҫабыҙ. Һәм так, быны все-таки миңә нейҙән итер кәрәк булған. Асыр кәрәк булған, тағын бер битте. Тағын бер окошко ас. Интересно, нимә әйтерҙәр икән? Фигня. Яҡшы. Быны. Что я? Юҡ, ниҙе экранды күсерә алмайым әле. Мама. Юля, как уйти? Я сейчас... Пока экрандан сыға алмайым. Как учить детей быстро читать? Мәҫәлән, мин былай ғына яҙып торам әлегә. Бына звездочка. Так, беҙҙең Баязитов Сантимер Биктимер улы, эйе. Эйе. Баязитов Сантимер Биктимер улы. Ул беҙҙең Википедияла бар микән, хәҙер ҡарайбыҙ. Был бит бар инде тип күрһәтә. Бына. Йәғни, бына Баязитов Сантимер Биктимер улы тип мин яҙҙым да, бына ошолай зәңгәрләттем дә һәм бына ошондағы сылбырға баҫып һылтанма өҫтәргә ҡарайым. Был бит бар инде. Тимәк, мин шунда баҫһам һәм бынан ҡараһаҡ, ул беҙҙең зәңгәр булып күренә. Баязитов Сантимер Биктимер улы. Нәтижә мин был сохран яҙҙыр хәҙер башта. Сыҡмай ғына эшләргә ине. Һәм бына әйәгеҙ ошо эшләнгән эштәрҙе һәм мәҡәләне яҙып бөткәс, тағын бер тапҡыр бына ошонда баҫһағыҙ, ул үҙе артыҡ юлдарҙы ала, дефисты тирегә әйләндерә һәм бына ошонда айырып ҡуя инде. Әйҙәгеҙ яҙҙырып ҡарайыҡ. Нимә эшләнек икән беҙ? Бына беҙҙең мәҡәлә килеп сыҡты, Сантимер исем. Ниндәй исем, этимологияһы ҡайҙан килеп сыҡҡан, билдәле шәхестәр кем һәм исемдәр донъяһында ни. Һәм бына бында Рөстәм ағай бая әйткән шаблонды ҡарайбыҙ. Рөстәм ағай бына ошонда беҙгә матур шаблон эшләп биргән. Мәҫәлән, бына ошо сығанаҡтар тигәндә вики текстты үҙгәртергә инеп шаблонды ҡалыпты алһаҡ, бына ошолар барыһы ла беҙҙең сығанаҡтар булып ултыра алалар, сөнки уларҙың ҡайһыһында булһа ла был исем булырға тейеш һәм бар. Һәм уларҙың бөтөнөһөн дә ҡуйырға мөмкин һәм өҫтәп тағын икенсе сығанаҡтар ҡуйырға мөмкин. Мәҫәлән, шул сығанаҡтарҙы алыу өсөн бына мин индем вики текстты үҙгәртергә аша. Бына тағын берҙе күрһәтәм. Бына сығанаҡтар. Һәм бына ошоно полностью алып теге мәҡәләгә ҡуйыр өсөн вики текстты үҙгәртергә тигәнгә индем. Һәм унда бына исемдәр донъяһында тигән ҡалып тора. Бына ошо исемдәр донъяһында тигән ҡалыпты күсереп алып кемдер Сынтимер тигәнде мөмкин бына ошонан эҙләргә. Мәҫәлән, Сынтимер исем. Исем. Ошонан инеп тә ҡуйырға була, ошонан эҙләргә лә була. Мәҫәлән, ошо эҙләү аша эҙләнек. Хәҙер сығып икенсе урындан, мәҫәлән, бына миңә эҙләүе еңелерәк бына ошо һуңғы үҙгәртеүҙәр аша. Бына һуңғы үҙгәртеүҙәр аша инһәк, бына бында тора Сынтимер исем. Ошонда баҫып инергә була. Йәғни ике вариант бына эҙләү аша Сынтимер исем тип яҙып эҙләргә мөмкин, йәки бына һул яҡтағы бағанала һуңғы үҙгәртеүҙәр аша. Сынтимер исем тигәнгә баҫабыҙ һәм беҙгә бына бында ҡуйырға кәрәк сығанаҡтар. Сығанаҡтарҙы беҙ мөмкин ҡуйырға бына ошондағы вики текстты үҙгәртергә тигән юлға баҫып инеп ҡуйырға. Мәҫәлән, бына ошонда мин хәҙер сығанаҡтар өҫтәргә тейешмен. Иҫкәрмәләрҙән һуң курсорҙы ҡуйҙым. Аҫҡа төштөм һәм бында эҙләйем сығанаҡтар. Бына сығанаҡтарға баҫтым һәм бая копировать итеп алған шаблонды ошонда килтереп ҡуям. Һәм бына тағын ҡарап сығырға баҫабыҙ. Бына баяғы сығанаҡтар тулыһы менән ошонда килеп ултырҙы. Был сығанаҡтар йәки мәҡәләне төҙәтеүҙең бер варианты. Хәҙер бына икенсе варианты. Категория ҡуй. Таптырығыҙ, Рөстәм ағай. Бына беҙҙең һәр бер бүлектә вики текстты үҙгәртергә тигән юл бар. Мәҫәлән, вики текстты үҙгәртергә, вики текстты үҙгәртергә, вики текстты үҙгәртергә. Ул ошо вики текстты үҙгәртергә тигән кеүек эшләй, шундай уҡ ролгә, әһәмиәткә, ролгә эйә тигән кеүек шул уҡ ролде уйнай. Әммә бында һәр бүлекте асып, шул бүлекте генә төҙәтергә йәки нимәлер өҫтәргә мөмкин. Мәҫәлән, мин иҫкәрмәләр тигәнде астым. Һәм ошонда миңә сығанаҡтар ҡуйыр кәрәк. Һәм ошо сығанаҡтарҙы шунда килтереп ҡуйҙым. Бына ҡарап сығабыҙ. Баяғы ҡуйылған сығанаҡтар шул уҡ килеп бында ултырҙылар. Һәм уны мөмкин бына яҙҙырып ҡуйырға. Һәм бына беҙҙең бында булырға тейеш инде башта преамбула карточка. Ул карточкаға ваҡыты еткәс барып етербеҙ һәм бына ошолай килеп бында беҙҙең категориялар булырға тейеш. Категорияларҙы алыу өсөн мин хәҙер Башҡорт исемдәренә инеп тағын ҡарарға мөмкин. Так, бында беҙҙең категориялар күрһәтелмәгән. Мәҫәлән, бына конкурс эштәренә инәм дә. Бына бында инһәм, бына бында категориялар тора. Ул категорияларҙы мөмкин бына ошонан ҡарап алырға, ике текстты үҙгәртергә аша. Йәки ул бына шунан күренергә тейеш. Бына ошо категориялар. Ошо категорияларҙы тегендә алып барып ҡуйырға мөмкин. Кәрәк. Кәрәк. Кәрәк, эйе. Мәҫәлән, бында мин ҡатын-ҡыҙ исеме тигәнде ир-ат исеме тигәнгә үҙгәртәм дә. Үҙгәртмә инде. Юҡ, ҡатын-ҡыҙ исемен. Сантимерҙә үҙгәрт. Сантимерҙә үҙгәрт. Юҡ, сантимерҙә тейем бит. Бына бында үҙгәртәм. Бына ниҙе ҡуйыуҙың тағын, категория ҡуйыуҙың тағын ниһе ике юлы. Мәҫәлән, мин бына ошонда сығанаҡтарҙың вики-текстын астым да, тегенән күсереп алған категорияларҙы бына ошонда ҡуям. Һәм бына бында ҡатын-ҡыҙ тигәнде ир-ат тип үҙгәртәм дә һәм ҡарап сығырға. Бына категориялар бында аҫта күренә. Категориялар бына башҡорт ир-ат исемдәре, алфавит буйынса күп мәғәнәле төшөнсә биттәре, аҙаштар исемлеге булған биттәр. Бында күп мәғәнәле, сөнки тегендә Сынтимер тигән йылға бар ине. Ул йылғаны беҙ тағын бында килтереп ҡуйырбыҙ һәм аҙаштар тапһаҡ, аҙаштарҙы ла килтереп ҡуйырбыҙ. Һәм бына тағын теге ни ходка таша күрһәтергәме, юҡмы? Юҡ, башпак әлегә. Ярай, әлегә бына ошо етте, әлегә ошоно яҙҙырып ҡуйырға була. Кәрәк. Кәрәк. Хәҙер бына беҙҙең бит инде бая Сынтимер тигәндә нимәлер килеп сыҡҡайны? Сынтимер, яйыҡ ҡолағы. Ҡарайыҡ әле, нимә ул яйыҡ ҡолағы? Йылғалыр? Ырымбур өлкәһе Яйыҡ йылғаһының Ҡыуандыҡ районы өлөшөндәге ҡолағы. Сынтимер. Уны беҙ бына ошолай итеп вики-текстты үҙгәртергә тигәндә алабыҙ ҙа, асабыҙ ҙа, бына ошо юлын күсереп алып. Преамбулаһын. Эйе, преамбула. Бына бында бит инде беҙҙең билдәле шәхестәр ине. Хәҙер билдәле шәхестәр тигәнде асып, бында беҙ шулай уҡ ҡарағыҙ тип тағын бер юл булдырабыҙ. Ни өсөн? Сөнки йылғаны бит инде Яйыҡ ҡолағын билдәле шәхестәргә индереп булмай. Шулай уҡ ҡарағыҙға шундай уҡ исем бирәбеҙ бына, мәҫәлән, күренмәй икән, киңәйтелгәнгә баҫабыҙ. Исем, икенсе быуын. Шулай уҡ ҡарағыҙ булды. Йондоҙ билдәһе, интервал һәм бына ошоно шунда яҙҙырып ҡуябыҙ. Һәм бына бында Сынтимер тигәнде быныһын юйҙырып, беҙгә бына ошондай ике яҡтан да икешәр квадратный скобка кәрәк. Сынтимер тигәнде ҡарайтып, бына ошо тиҙ өҫтәүҙәге ике квадратный скобкаға баҫабыҙ. Бына тағын берҙе күрһәтәм. Мәҫәлән, Сынтимер. Тимерҙе ҡарайтабыҙ, күгәртәбеҙ һәм аҫҡа тиҙ өҫтәүгә төшөп, бына ошонда баҫабыҙ. Шулай уҡ быны яҙҙырыуҙан да ҡарап сығырға мөмкин. Бына шулай уҡ ҡарағыҙ, Сынтимер Рәсәй Ырымбур өлкәһе Яйыҡ йылғаһының Ҡыуандыҡ районы өлөшөндәге ҡолағы, һәм бына бында уның РФ менән тора бит инде, ҡолаҡ ҙур һыуҙың ярға бүленеп ярға инеп торған урыны. Һәм быны яҙҙырып ҡуйырға мөмкин. Кәрәк. Кәрәк. Бына хәҙер Баязитов Сынтимер Биктимер улын тултырып ҡуябыҙ инде. Кем икән ул беҙҙең? Мәҫәлән, вики тексты үҙгәртергә. Мәҡәләнең битен астыҡ. Һәм бына преамбуланы биографияһына тиклем булған бына ошо яҙыуҙы күсереп алабыҙ. Төгөндә беҙҙең Баязитов Сынтимер Биктимер улы булғас, мин ошонда тиклем генә күсереп алам. Бына Сынтимер исем тигәнгә килтереп ҡуйыр кәрәк. Бына шунда килтереп ҡуйҙы. Мөмкин шулай уҡ ҡарап сығырға. Бына бында килеп ултырҙы инде Сынтимер Биктимер улы Баязитовтың кем икәнен. Һәм бына бында мөмкин ошолай Баязитов Сынтимер Биктимер улы тип ҡуйырға. Мөмкин Сынтимер Биктимер улы Баязитов тип яҙырға. Мин үҙем эшләгән мәҡәләләрҙә, мәҫәлән, исем Сынтимер булғас, Сынтимерҙе алға сығарыу яғындамын. Шуға мин үҙемдең мәҡәләләрҙә ҡуйғам инде. Мәҫәлән, исем, атаһының исеме һәм фамилияһы. Улай итеп ҡуйыу өсөн, мәҫәлән, бына ошонда ошондай вертикаль ҡуябыҙ ҙа. Ансар ағай эшләгәндер ул редирект. Редирект эшләгән булырға мөмкин. Ҡайһы берәүҙәрҙә юҡ. Мәҫәлән, ошолай итеп ҡуйһаҡ, ул беҙҙең күрһәтә. Тағы ла ҡарап сығабыҙ. Сынтимер Биктимер улы Баязитов. Хәҙер эшләгән микән редиректты ҡарар өсөн, бына ошоно ғына ҡарайтып, бында баҫып ҡарайыҡ әле. Был бит юҡ. Бына быны эшләмәгән. Һәм әгәр ҙә бына алдағы ошо дөрөҫ яҙылыуын ҡуймайынса ошоно ҡуйһаҡ, ул беҙҙең ҡыҙыл итеп күрһәтә. Сөнки бына ошоға беҙҙең йүнәлтеү ҡуйылмаған. Ошоға йүнәлтеү эшләнһә, ул үҙе айырым да зәңгәр булып күренер ине. Ярар, йүнәлтеүҙәрен аҙаҡ. Бына хәҙер быны беҙ яҙҙырып ҡуйырға мөмкин. Яҙҙырып ҡуябыҙ. Күләме күпме булды? Бына ул миндә күренә, башҡаларҙа күренмәүе мөмкин. Размер статьи. Хәҙер размер статьи ҡарайбыҙ. 2500, 27 һүҙ, 182 символ. Бында бына ошоларҙы күрһәтмәй. Беҙҙә күренә. Беҙ күрҙек. Юҡ, һеҙ күрҙегеҙ бына бында размерҙы ғына. Ул ниҙе иҫәпләй бына объемды 2587, әммә бына ошоларҙы һанамай. Бына ошоларҙы һанамай. Алып ҡуйып ҡара, бына ни звездочка. Хәҙер бына, хәҙер алып ҡуйып күрһәтәм. Һәм бына ошоларҙы ла һанаһын өсөн мин нисек эшләйем? Бына Таһир ҡарап тор тигән кеүек, бына ошо звездочканы алам да, аҙағына, әгәр дауам ителгән бында тағын булһа, бына ошо билдәне ҡуям. Переход строки. Эйе, переход строки. Әгәр бының аҫтында башҡа ниҙәр булмаһа, билдәле шәхестәр тураһында мәҡәләләр, уны ҡуймаҫҡа ла була. Әгәр бында кемдер бар икән, бына ошоно ҡуйырға кәрәк. Бына бында тоже переход строки ҡуям. Так, беҙҙең бында рефтың аҙағында нөктә ҡуйылмаған. Бына, мәҫәлән, бында просто нимәлер тип, так, Сантимер Баязитов тип. Просто былай ғына яҙып күрһәтәм, теге ниһен переход строки күрһәтер өсөн, ни өсөн кәрәк икәнен. Бына баяғы переход строки ҡуйһаҡ, бына унда БР тип инде. Ул бына аҫтағы кешене или аҫтағы юлды айырып күрһәтә. Әгәр уны ҡуймаһаҡ, ул бына ошонда бергә яҙып китә. Бына мәҫәлән, ошоно хәҙер алып бына аҫта яҙылған юлды өҫкә күтәреп бер юлға яҙып китте. Ошолай булмаһын өсөн, әгәр йондоҙсоҡтар ҡуйылмағанда, бына бында мотлаҡ бына переход строки, яңы юл тигәнде ҡуйыр кәрәк. Ул ваҡытта бына тағын күрһәтәм, аҫтағы юлды ул яңы юлдан күрһәтә, өҫтәге юлға ҡушмай. Бына бында айырып тора. Әммә ул юл беҙгә әле кәрәкмәй, ул миҫал өсөн генә булды. Мин уны юйҙырам һәм мәҡәләне яҙҙырып ҡуям. Һәм бына ҡабаттан ҡарайбыҙ размер статьи. Бына күреп тораһығыҙ, бында йондоҙсоҡтар юғалды. Бына беҙҙең һүҙҙәр 97-гә, символдар 792-гә етте. Һәм бына был сквозной тексты һанай. Шылды. Бына мин дә өйрәндем хәҙер. Ну, анда тағын ни алдына теге дефис билдәһен ҡуйһаң да нитә шикелле, һанай шикелле ул. Ну, уныһын мин тикшереп ҡарағаным юҡ, әммә бына ошолай итеп переход строки менән ҡуйырға кәрәк. Унда хатта мөмкин бына бында нитергә. Тағын бер юлды үткәреп ебәрергә. Мәҫәлән, бында БР ҡуйғас, бына бында бер юлды үткәреп ебәреп, мәҫәлән, бында. Улай булһа, ул тағы ла теге айырыбыраҡ. Айырыбыраҡ күрһәтә. Эйе, айырыбыраҡ күрһәтә. Тамаммы? Бына бында айырып бер интервал тора. Зәйтүнә, тамаммы? Мәҡәлә яҙыу буйынса мин һөйләй торғандарымды һөйләп бөттөм. Минимумды. Әгәр һорауҙар бирһә, булһа, аңлатырға. Һин экрандан сыҡ, мин хәҙер ҡабатлап. Мин сыҡтым демонстрациянан. Мин керәм хәҙер. Әйҙәгеҙ. Так, башҡорт исемдәре конкурсы. Тағын 20 менән ҡабатлап сығам. Ниндәйҙер исемде һайлағас, яҙырға, ул исем тураһында мәҡәлә яҙылғанмы, юҡмы икән, тикшереп ҡарарға кәрәк. Менә был категорияларҙы ултыртҡас, беҙҙең мәҡәләләр, яҙылған мәҡәләләр, булған мәҡәләләр исемдәр тураһында күренеп тора. Менә ир-ат исемдәре категория ниндәй мәҡәләләр яҙылған, бик әҙ әле алар әлегә. Конкурстан һуң күп буласаҡ, йәки ҡатын-ҡыҙҙар исемдәре менән яҙылғандары тураһында ҡабатлап яҙмаҫ өсөн тикшереп ҡарарға кәрәк. Категорияларҙы ҡаранып, менә бында, менә тағын күрһәтәм, Категорияларға һылтанма эшләнгән. Шуңа әйтеп ҡараған. Шунан һуң үҙегеҙ һайлаған, үҙегеҙ яҙырға теләгән мәҡәлә исемен билдәләү өсөн менә төрки сығанаҡлы мин тәҡдим итәм инде башҡорт нигеҙле төрки сығанаҡлы башҡорт исемдәрен тураһында тәү сиратта яҙайыҡ әле тип. А то беҙ ғәрәптән, фарсынан килгән, әйе, менә минең үҙемдең дә исемем Рөстәм, бик матур исем, фарсынан ингән. Әммә ләкин беҙ маҡсатты бит башҡорт исемдәрен тергеҙеп, башҡорт исемдәрен бик матур булғандарын күрһәтеү яғындамын. Әйтәйек, мин үҙемдең улыма Илдар тип, ҡыҙыма Айгөл тип ҡуштым. Төрки сығанаҡлылар, сөнки улар. Һәм артабан тикшереп ҡарау өсөн әлеге лә баяғы теге Зәйтүнә күрһәткән башҡорт ир-ат исемдәре һәм башҡорт ҡатын-ҡыҙ исемдәре тигән биттәрҙе, сәхифәләрҙе асып ҡарарға мөмкин. Әммә ләкин андағы мәҡәләләр исемлек тулы түгел. Мөмкин тиклем яҙырға тырыштыҡ. Менә иғтибар итһәгеҙ, С хәрефенә анда 5 кенә исем бар. Ә улар күберәк бит инде. Менә шулай итеп тикшереп ҡарарға кәрәк, ҡатлап-ҡатлап бер үк мәҡәләне, бер үк исемде ҡатлап яҙмаҫ өсөн. Яҙыла әлбиттә, беҙ аларҙы һуңынан берләштерергә тура килә, өҫтәмә эш эшләргә тура килә. Шунан һуң яңы мәҡәлә башларға булғанда, мин һеҙгә тәҡдим итәм, ике тәҙрәсек асыр, тәҙрә асырға. Менә Яйыҡбай әйтәйек, шул мәҡәләне башлайбыҙ тибеҙ. Ә ҡабатлап яҙмаҫ өсөн, төгөндәге менә башҡорт исемлектә менә шулай итеп эш өҫтөндә тип ҡуйһаң, менә шул был нимәне, был һүҙҙе уҡыһағыҙ, һеҙ яҙған, нисек була? Ҡайһы берҙә бер ике кеше бер үк исемде бер үк ваҡытта яҙа. Яҙа башлағандарында ул ҡыҙыл һымаҡ тора. Ә берәүе алдан ҡуйһа, икенсе ҡуя башлаһа, ҡуя алмай. Сөнки теге икеһе лә бер ваҡытта яҙғандар ҙа, шул бер ваҡытта бер үк исемде яҙмаҫ өсөн мынау исемлектә күрһәтергә мөмкин әлбиттә. Менә шулай эш өҫтөндә тигән ҡалып ҡуйһаң, ул менә шулай күрһәтәсәк. Менә шулай итеп күрһәтәсәк. Менә. Менә шулай итеп. Яңы башлаусыларға ул ҡатмарлыраҡ булырҙыр инде. Шуға күрә ҡуйһынмаһағыҙ ҙа була, нишләтәһең инде? Конкурс ваҡытында ике кеше бер мәҡәләне яҙһа, икеһенә лә шул уҡ берәүҙе иҫәпләйбеҙ. Һәм менә икенсе артабанғы юл, күрәһегеҙме? Яңы мәҡәләгеҙҙе быға тиклем булғандарына оҡшатып яҙығыҙ. Эшегеҙҙе еңеләйтеү өсөн әҙерләмә тексты бар, заготовка бар. Шунан күсереп ҡуйығыҙ. Менә шунда баҫһағыҙ, заготовка асыласаҡ. Проект исемдәр әҙерләмә. Менә бөтөн нимәһе мында нисек итеп күрһәтелгән. Ә ниңә мында минең был әҙерләмәлә ни тора ул? Ә, күренә мында, потому что хәҙер мин аны асам да, ә, юҡ, быны надо үҙгәртергә сразу бер ыңғайҙан сығанаҡтарҙы бынан алып ташлайбыҙ ҙа, теге шаблонды ултыртабыҙ. Исемдәр донъяһында ине бит әле, әй бит. Исемдәр донъяһында. Ҡарап сығырға. Менә бына шуны, теге үҙгәртергә тигән төймәгә асмайынса ла, бына шунан ғына бер экрандан уҡ башлай тип күсереп ала алаһығыҙ. Прям шунан уҡ выделяй итеп алаһығыҙ ҙа, Ctrl S копировать иттегеҙ һәм Яйыҡбай әйтәйек, Яйыҡбай мәҡәләһен төҙөй башланыҡ. Мөхәррирләр тәҙрәсеге асылды. Төгөндәге текстты бында күсереп ултырттыҡ. Һеҙ үҙегеҙгә еңеләйттегеҙ эште. Мөхәррирләү, был, бына был, бынан яҙырға мөмкин әлбит. Ҡатнашыусы исемен менә шунда З әйле тип яҙһа, Мин Рөстәм Нуриев тип яҙам инде, әйтәйек. Нимә булды һуң? Ә, большой ҡуйылған. Рөстәм Нуриев. Нуриев. Мин мөхәррирләйем әлеге ваҡытта. Мәҡәләнең яҙыла башлаған ваҡыты 9.9.2021. Бөгөнгө датаны яҙам. Һәм артабан Зәйтүнә өйрәткәнсә, бына шундағы мәҡәләнең йөкмәткеһен тултырабыҙ. Һәм бер үк ваҡытта бында сығанаҡтар ултыртылған, иҫкәрмәләр тигән бүлек ҡуйылған, аҙаштар исемлеге тигән шаблон эшләнгән һәм категориялар, кәрәккән категориялар бында ултырған. Аҙаштар исемлеге тигән шаблон булғас, беҙҙең теге алфавит буйынса ниҙәр ултырасаҡ шундуҡ. Һәм бында ниндәй исем, ир-ат исеме, ҡатын-ҡыҙ исеменә ҡарата кәрәккән категорияны ғына ҡалдыраһығыҙ ҙа, кәрәкмәгән алып ташлайһығыҙ. Әйтәйек, ир-ат исеме булғандыр ти. Шулай итһәк, беҙҙең ул килеп сығасаҡ. Һәм әҙерләмәгеҙ, килеп сығасаҡ. Ә беҙ бында Яйыҡбай тигәнек бит инде, бит. Яйыҡбай жирным. Ҡарап сығырға. Ну, шулай итеп, артабан Зәйтүнә аңлатҡанса бөтөн нәмәләрҙе яҙаһығыҙ, яҙырға кәрәк. Һәм бөтөнөһөн эшләп бөткәс, яҙҙырып ҡуйырға. Беҙҙең бына мәҡәлә әҙер. Был әле мөхәррирләү урынында торасаҡ. Һәм бына тағын бер теге РФ-тарҙы ҡуйыу өсөн, еңеләйтеү өсөн тәҡдим итәм инде тағын бер тәҙрәсек асырға ла, мин гел шулай эшләйем. Менә күрәгеҙме, аҙаштар тураһында мәҡәләләр исемлеге тигән нейҙе ҡалыпты ҡуйғас, алфавит буйынса күп мәғәнәле төшөнсә биттәре, аҙаштар исемлеге булған биттәр категориялары автоматом уже үҙенән үҙе ултыра. Менә был нейҙе ҡуйғанлыҡтан, менә шул нейҙе шаблонды ҡуйғас, теге категориялар шундуҡ үҙенән үҙе автомат ултыра. Һеҙгә категория һүрәтеп йөрөргә кәрәкмәй. Һәм сығанаҡтар тигәнде табып, шул шаблонды асып ҡуйығыҙ. Үҙегеҙгә кәрәк булыр. Экранда шаблонды асыу өсөн менә шул сығанаҡтар булған ерҙе табаһығыҙ ҙа, ҡалып яки менә шул, менә шулай итеп ҡалып исемдәр донъяһында, ҡалып ике нөктә исемдәр донъяһында тигеп эҙләп табаһығыҙ, яки берәй мәҡәләнән асып, вики текстты үҙгәртергә тигән еренә баҫып, аҫта менә шундағы исемлектәр аша табаһығыҙ һәм үҙгәртергә тигәненә баҫып, әҙерләмәне шул ҡалыптың йөкмәткеһен, эстәлеген асып ҡуяһығыҙ. Һәм менә бында реф ҡуйырға кәрәк булды ниһә, еңел генә итеп, тиҙ генә итеп реф ҡуйыу өсөн тегенән бараһығыҙ ҙа алаһығыҙ әҙер тексты, яҙып ултырмайһығыҙ. Анда бөтөн нәмәһе эшләнгән. Яйыҡбай, башҡорт ир-ат исеме, ир-ат исеме башҡа төрки халыҡтарҙа ла осрай, да? Башҡа төрки халыҡтарҙа ла ҡулланыла. Осрай тип яҙайыҡмы? Ҡулланыла тип яҙайыҡ. Ҡулланыла. Һәм шуға беҙ реф ҡуйырға тейешбеҙ, ниндәй сығанаҡтан алғаныбыҙҙы реф тип. Менә рефте таптыҡ. Рефтән һуң мотлаҡ ни ҡуйырға кәрәк булыр? Нөктә. Һөйләмде нөктәнең алдынан рефте ҡуялар. Ни иҫкәрмәне. Шуға менә шунда ултыртабыҙ. Ул сығанаҡты ҡайҙан табабыҙ? Бына бында, әйтәйек, төрки сығанаҡлы, төрки элементлы Хисаметдинованың китабынан алдыҡ тип күрһәтәбеҙ икән ти. Бына шуны күсереп алдыҡ та, копировать, Ctrl кнопкаларға баҫып выделять иттек тә, Ctrl S һәм бына мында РФ араһына, мына шунда, мына күрәгеҙме? Минең ҙур курсор йөрөй. Шунда китереп ҡуйҙыҡ та Ctrl F, Ctrl V, әйе, Ctrl V поставить бит. И әйҙә яҙҙырайыҡ та ҡуяйыҡ, ҡарап тормайыҡ. Һәм бына шулай итеп күрһәтәк, Яйыҡбай башҡорт исеме башҡа төрки халыҡтарҙа ҡулланыла, бына РФ тора, ул иҫкәрмә бына мында аҫҡа төшөрөп ултыра. Әйткәндәй, сығанаҡтарҙы иҫкәрмәләрҙән һуң түгел, ә сығанаҡтарҙы иҫкәрмәләргә хәтлем ҡуябыҙ түгелме ул, Зәйтүнә? Нисегерәк ине әле ул? Сығанаҡтар, по-моему, иҫкәрмәләргә хәтлем торорға тейеш. Фәнни Мин сығанаҡтарҙы иҫкәрмәләрҙән һуң ҡуя торғайным. Фәнни ниҙәрҙә, статьяларҙа нисек була ул? Иҫкәрмәләр сығанаҡтарға хәтлемме? Кем әйтә ала? Ғалимәләр бармы беҙҙә бында? Әгәр шулай булды ниһә, тимәк, төгөндәге заготовканы үҙгәртергә кәрәк була инде. Бында был яғына төшөрөп ҡуябыҙ. Мин шуны һылтанмалар тип яҙҙым. Һылтанмалары ул икенсе, иҫкәрмәләр икенсе. Юҡ, беләм. Ә сығанаҡтар, мин сығанаҡтарҙы индермәнем, һылтанмаларҙы индерҙем. Һылтанмалар тип кенә ҡуйҙым. Ну, бында бит, бындағы сығанаҡтарҙа һылтанмалар булғанда, ул ҡайҙалыр, бына һылтанмалар эшләй, анда китергә була. Әммә ләкин бына мындағы Тупеевтың «Башкирский именник» тигән китабы интернетта юҡ. Аға һылтанма эшләп булмай. Ә шул уҡ ваҡытта библиотекаға барып табырға була ул китапты. Шуның өсөн был сығанаҡтар исемлегендә ултыра. Һылтанма итеп ултыртаҡ, йөкмәтке мәғәнәгә тап килмәй. Шуның өсөн мин сығанаҡтар тип тәҡдим итәр инем. Ну, зыян юҡ, әллә ни ҙур хата юҡ, дөрөҫөн генә әйткәндә. Ә мөмкин бына ошо сығанаҡтар тип, шунан үҙем ҡулланған һылтанмаларға индерергә. Мөмкин, мөмкин. Нисек теләйһегеҙ, шулай эшләйһегеҙ. Ҡарай, аҙаҡ кемдер килә лә төҙәтә, үҙгәртә, былай дөрөҫ түгел тип. Шулай эшләнде, шулай эшләнде. Иң мөһиме аның йөкмәткеһе. Оформление нимә менән мин бик күп үҙем яҙа алмайым, бына шул оформление менән ултырырға тырышам. Бына шулай эшләргә мөмкин. Һәм моғайын да әлегә бына мин ябайыраҡ итеп, еңелерәк итеп әҙерләмәне күрһәттем бит. Шуға ҡулланығыҙ, артабан нимә? Мәҡәләгеҙҙе яҙғас, конкурс эштәренә теркәргә кәрәк. Һеҙҙең мәҡәләгеҙ бына яҙылды тип. Был минең мәҡәлә тип. Бына әйтәйек, Баныу апай беҙҙең бына теркәй, Ядғар үҙенең мәҡәләләрен теркәй, Өлгөн өсөн Рөстәм Нуриев менән Зәйтүнә Әйле үҙенең мәҡәләләрен үҙгәртеп күрһәтте. Шуның өсөн һеҙ бына ул баяғы туҡталы, Баныу апай, нитмәй тор, ашыҡмай тор, һөйләп үтәйем дә. Бына шул үҙегеҙҙең әле теркәлгән аккаунтығыҙҙың исемен бына шунда яҙаһығыҙ. Ҡыҙылға баҫмайһығыҙ, инәһегеҙ ҙә аккаунттың исемен бына шунда яҙырға кәрәк. Кемдер анда, допустим, әйтәйек, Гөлназ тип әйтте, ти, әй бит. Гөлназ Дисәнсе тип, Гөлназ бар шикелле. Шунан һуң, ҡайҙа ҡуйыла ул? Бына шул page says тигән ергә яңы төҙөгән мәҡәләгеҙҙең исемен яҙырға кәрәк. Яйыҡ бай әйтәйек, әйме? Бына хәҙер ҡарайыҡ. Гөлназ, ҡарап сығайыҡ был бүлектә. Әнә Яйыҡбай, беҙ аны эшләнек тә инде ул. Гөлназ тигән кеше бар икән, әйме, беҙҙең ҡатнашыусы. Әнә, ниңә беҙҙең нимәһе дөрөҫ булманы? Зәйтүнә? Так, һуңғы үҙгәртеүҙәр. Ә Яйыҡбай исем, что ли? Яйыҡбай. Ә, Яйыҡбай исем мында, шуңа ҡыҙыл булып тора. Мына мында, тимәк, мына мында. Пресс Яйыҡбай исем тип яҙырға кәрәк. Шулай итеп, үҙеңдең эшеңде теркәргә кәрәк була инде. Яҙҙырып ҡуйырға тиһәк, ул бына шулай күренәсәк. Һәм беҙ йүгереп килеп, жюри ағзалары килеп, шуны тикшереп ҡарайбыҙ, төҙәтәбеҙ, үҙгәртәбеҙ. Әйтәйек, мына мин кисәге нейҙең, Ядҡәрҙең Таһир исемле мәҡәләһен, үҙенең исеме тураһындағы мәҡәләһен тикшереп, уҡып ҡарап сыҡтым да, бына тарих аша күрһәтәм. Төҙәтеүҙәр яһаным, үҙгәртеүҙәр яһаным кисәге. Бына ниндәй үҙгәртеүҙәр эшләнем мин аңа өҫтәп. Мин аңа как раз сығанаҡтар исемдәр донъяһында тигән шаблон өҫтәнем. Сығанаҡтар аның мәҡәләһендә мына был бүлек юҡ ине, мына был бүлек юҡ ине, мин аңа өҫтәп ултырттым, тикшереп ҡарап сыҡтым да, башҡорт, аҙаштар тигән һин нимәне ҡуймағанһың әй бит. Бында алай булғас беҙгә хәҙер туҡталып. Үҙгәртеүҙәр. Хәҙер. Таһир беҙҙең Ядҡәр нигә менән эшләй, ул телефондан эшләй. Беҙ белмәйбеҙ шул телефондан. Улар беҙгә комфортный нигән? Так, аҙаштар, шаблонда аҙаштар. Әҙерләмәне күсерҙең аҙаштар исемлеге. Ул ҡайҙалыр күргәйне, ул ҡайһылыр мәҡәләһендә ул аҙаштар тигән ниҙе шаблонды ҡуйған ул. Бына быныһына ҡуймағайны. Так, юҡ, конкурс эштәре. Так, Таһир. Тимәк, мин сығанаҡтарҙы бында тоже дөрөҫ ултыртмағанмын, иҫкәрмәләрҙән һуң ҡуйырға кәрәк тиһең бит инде, Зәйтүнә, дә? Сығанаҡтарҙы, мына шунда ҡуйыҡ та, ултыртайыҡ та, яҙҙырып ҡуйырға тиек. Охма, мына шулай. Был аҙашта тураһында мәҡәләләр исемлеге һәм мынау әлеге баяғы категориялар өҫтәлде автомат. Бына шулай. Ағай-эне, апай, апалар, апалар, абыйҙар. Беҙҙең һөйләһә һүҙ бөттө шай, Зәйтүнә, әй бит? Эйе, иң мөһиме ҡурҡмағыҙ, тотоп эшләп ҡарағыҙ. Пока үҙегеҙ тотоп эшләп ҡарамайынса аңлашылмай. Мына Фәниә апайҙан, Бану апайҙан һораһағыҙ, ул һеҙгә шулай тип әйтер, шулай бит? Ана, эйе тип баш ҡағып ултыра. Үҙең тотоп эшләп ҡарамайынса, хаталанып, теге нисек төҙәткәндәрен ҡарап өйрәнмәйенсә бер нәмә лә эшләп булмай. Шуға ҡурҡмағыҙ, унда бер нимәне лә ватып та, емереп тә булмай, барыһын да кире урынына ултыртырға мөмкин. Һәм бына беҙҙең теге Бану апайға нисә, 60 нисә йәшме, 70 йәш тулып киләме? Өлкән апай бөгөнгө көндә рәхәтләндереп эшләп ултыра. Компьютерҙы ла белмәйем тимәй, белмәгәнен һорай. Һорауҙары булһа яҙа ла, ул яуап биргәнде тыныс ҡына көтә. Шуның өсөн бына беҙҙең контактта теге, әгәр бында һорау бирергә оялһағыҙ, ҡыйынһынһағыҙ, контактҡа яҙырға мөмкин. Шулай уҡ телефон номерына шылтыратырға йәки WhatsApp-ҡа яҙырға мөмкин. Вики Ҡоролтай тигән беҙҙең, бына ВКонтактела чат бар, кемдәр юҡ. Һорағыҙ, килегеҙ, керегеҙ. Бына бының ҡайҙалыр беҙҙең чатҡа һылтанма ла ташларға була шикелле, әйме? Бына чатҡа һылтайым әле. Бик ҡыҙыҡлы, Валишина, ти, рәхмәт, ти. Менә нигә һалдым, чатҡа һалдым, күсереп ала һалығыҙ. Беҙҙең ҡоролтайға шунда керергә мөмкин. Туры бәйләнешкә сыға алаһығыҙ беҙҙең менән. Бер ыңғайҙан мин нимәне әйтеп китәйем әле, һеҙ таралышмаҫ борон. Менә унда башҡорт Википедияһының өҫтөндә 1 марттан 31 декабргә хәтлем «Башҡортостан тауышы», «Голос РБ» сайтында опрос бар, һораулама. Шунда инеп, менә шул һорауҙың икәүһенең берәүһенә яуап бирегеҙ әле. Эйе йә юҡ тип. Ни өсөн был мөһим? Беҙ быйыл грант алғас, беҙ халыҡтың, йәмғиәттең фекерен белеп, хөкүмәткә тапшырырға тейешбеҙ. Грант буйынса шундай шарт ҡуйҙылар, 10 000 кешенән 10 000 кешенең фекерен белергә тейеш. Бөгөнгө көнгә беҙҙең 4487 кеше тауыш биргән. Минең уйымса, иҫәбем буйынса, йыл һуңына хәтлем, әлбиттә, беҙ аны йыясаҡбыҙ. Ә йыйыу өсөн барыбер менә шулай һәр ваҡыт керегеҙ әле, зинһар өсөн тауыш бирегеҙ әле тип, менә хәҙер «да» тип ҡуяһың да шунда, «ответить» тиһәң, әйтәйек, «да», «нет». Миңә ҡурҡыныс түгел, «юҡ, миңә оҡшамай» тип тә әйтә алам, сөнки беҙҙең әлеге ваҡытта менә 4488 кешенең 4018-е эйе, оҡшай, 470 кешеһе юҡ, оҡшамай тип ҡуйҙы. Менә мин үҙем дә ҡатлап-ҡатлап тауыш бирергә була при этом, оказывается. Ну, мин һорағайным ниҙәрҙән, теге күҙәтеүселәрҙән. Мөмкин, мөмкин тинеләр. Һеҙҙең бит бик ҙур ни тауыш йыйыу кәрәк тинеләр. Фекерҙәрен. Шуның өсөн теге көн дә тауыш бирегеҙ, надо накручивать тип әйтмәйем. Мөмкин тиклем теге бер тапҡыр тауыш бирһәгеҙ ҙә бик мәслихәт булыр. 10 000-ҙе беҙ йыйырбыҙ аны. Ҡурҡыныс юҡ. Һәм теләгегеҙ булһа, әйҙәгеҙ, ваҡытығыҙ, теләгегеҙ булһа, беҙ һеҙҙең 2 сәғәткә, сәғәт ярым, һәр хәлдә сәғәт ярым ваҡытығыҙҙы сарыф иттек. Бик сабыр ғына тыңлап ултырғанығыҙ өсөн бик ҙур рәхмәт. Давай, һорағыҙ. Рөстәм ағай, 15-е, 22-һе беҙҙең шул уҡ дәрестәр була. Эйе, беҙ әйтәһем килә инде, киләһе 15-ендә, 22-һендә, среда, шишәмбе көндө шул уҡ сәғәт 8-ҙә, киске 8-ҙә дәрестәр, оҫталыҡ дәрестәре, шул уҡ конкурстар буйынса беҙ ҡабатлап-ҡабатлап һөйләрбеҙ. Кемдәрҙең яҙғандарын тикшереп, анализлап, күрһәтеп, бына шулайыраҡ, шулайыраҡ тип артабан да өйрәтербеҙ был конкурс буйынса. Һуңынан беҙ уйлайбыҙ инде, шулай дәрестәрҙе, консультацияларҙа уҡыу йылы дауамында дауам итәрбеҙ. Теге теорияны әгәр бына был сайтта өйрәнһәгеҙ, уҡырға инеп, бына был введение Википедияны, теорияны өйрәнһәгеҙ, практикаһын башҡорт телендә, бында, әлбиттә, был теорияла рус Википедияһы миҫалында өйрәтәләр. Ә башҡорт телендә шулай уҡ эшләнелә. Шуның өсөн беҙ теорияны өйрәнһәгеҙ, ғәмәли эштәрҙе, практиканы беҙ менә шундай өҫтәлмә дәрестәр аша һеҙгә аңлатып, теорияны ла аңлатырбыҙ бер ыңғайҙан камиллаштырып, үҙебеҙҙең һәләттәрҙе, үҙебеҙҙең компетенцияларҙы арттырырбыҙ. Үҙегеҙ генә түгел, теләге булған уҡыусыларҙы ла, өлкән класс уҡыусыларын да, урта йәштәге үҫмерҙәрҙе лә саҡырығыҙ, әйтегеҙ, аңлатығыҙ, саҡырығыҙ. Һорауҙарығыҙ булһа, беҙ яуап бирергә әҙербеҙ. Рәхим итегеҙ. Венера Ниғмәтуллина, был минең Чатҡа мин үҙемдең телефонды яҙҙым. Һорауҙарығыҙ булһа, WhatsApp аша яҙып һорауҙар бирә алаһығыҙ. Әгәр минең буш ваҡытым булһа, инде шылтыратып та һөйләшергә мөмкин. Әммә ҡайһы бер ваҡытта инде ваҡыт булмаһа, телефонды алмай тип үпкәләп ултырырға кәрәкмәй. Ваҡыт булғанда телефонды алып мин һөйләшәм. Әммә иң уңайлы ысул WhatsAppҡа яҙып йәки голосовое сообщение ебәреп яуап биргәнде көтөү. Әй, шундуҡ яуап бирмәһәк, ғәфү итегеҙ, беҙҙә эш кешеләре, Зәйтүнә лә, мин дә, шуның өсөн беҙ киске яҡта йәки ял көндәрендә, менә һеҙ әйтһәгеҙ, нисек тип әйтәйем, үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе тартынмайса әйтһәгеҙ, ҡайһы ваҡытта дәрестәрҙе ойоштороу буйынса ниндәй йышлыҡта, аҙна һайынмы, или аҙнаһына бер-ике көнмө, или айына бер-ике тапҡырмы, беҙ шулай итеп юлға һалырбыҙ. Әйтәм бит инде, беҙҙең әле бер йыл да юҡ онлайн вики мәктәпкә. Үҙебеҙ ҙә өйрәнәбеҙ, уҡыйбыҙ. Әле менә был хәтлем кеше лә йыйғаны, күпләп йыйған юҡ. Бер нисә кешенән, бер кеше булһа ла итәрбеҙ инде, әлбиттә. Венера Ниғмәтуллина минең яҡташ түгелме ул? Юныс ауылынан. Ниһайәт, бер яҡташым бар, Зәйтүнә. Әгәр шул Зөфәр Таһиров яҡташығыҙ бар. Зөфәр ни, ул беҙҙең Таһиров ниҙән түгел дә инде, ул Мәстенән түгел шикелле. Түгелме ни? Ҡайғынан ул? Хайруллин Юлай ҡайҙан? Юҡ, ул тоже Дәүләкәнме, ҡайҙан? Я, һорауҙар. Ҡыйғылар ҙа беҙҙең яҡташ инде. Һорау бармы? Һорауҙар бармы? Әйҙәгеҙ. Хайруллин Юлай Дәүләкәндекеме ни? Хайруллин Юлай кем ни китерҙе һуң? Һин китермәнеңме? Юҡ. Кемегеҙҙер китерҙе бит. Микрофонды асығыҙ, кемдәр һөйләй? Беҙҙе дәртләндереп ебәрегеҙ, хәбәрегеҙҙе һөйләп. Дөрөҫ юлға һалығыҙ. Һеҙ бит уҡытыусылар, мин белеүемсә, күбегеҙ уҡытыусылар бында. Һәм тәжрибәгеҙ беҙгә ҡарағанда күберәк, балаларға, кешеләрҙе өйрәтеү буйынса һеҙҙең тәжрибәгеҙ күберәк, беҙгә аңлатығыҙ. Тыңлайбыҙ. Һорауҙарығыҙ бирегеҙ. Рәхмәт. Зөфәр ағай Тагиров атлыға, әммә ләкин микрофонында, не, микрофоны юҡ, телефондан ҡарап ултырғас. Эй бит. Ҡарап ултырам, ҡарап ултырам, рәхмәт. Ишетеләме? Ишетелә, ишетелә. Әле мин нейҙән компьютерҙан кергән, кереп булмағастан телефон аша керҙем. Так. Иртәгә һәр берегеҙ берәр исем яҙығыҙ. Башлап эшләгеҙ, әйе. Тотоп ҡарамайса, менә әйтеп торам бит. Ул Фәнил апаны мин күреп ҡалдым. Әллә нисә ай эшләгәндән һуң, нишләй? Ҡай кем өйрәтте? Үҙем өйрәндем. Уҡыным да. Минең анда бит YouTube'та ҡыҫҡа-ҡыҫҡа дәрестәр ҙә бар. Нисек теркәлергә, нисек нимә, ниндәй, нисек рефтар ҡуйырға, нисек һылтанмалар ҡуйырға. Шуныһы ни, ҡыҙғаныс, ваҡыт етмәй, систематизировать итеп, теге, нитеп, нисек видеолар яҙҙырған, шул килеш ташлаған да в кучу өйөлгән, ҡыйыныраҡ, әлбиттә, эҙләп табыу, заманаһы етәр. Бәлки берәй заман итәрбеҙ. Әгәр һорауҙарығыҙ булмаһа, чатта кемдер нимәлер яҙа ул. Зәйтүнә Рәхмәт яҙабыҙ. Рәхмәт яҙағыҙмы? Ярар, алай булғас, мин дә, нейҙе, телефон номерымды яҙам. Һеҙҙең рәхмәтегеҙ, берәр мәҡәлә яҙа башлаһағыҙ, яҙһағыҙ, шул беҙгә рәхмәт була инде ул. Ай, ай, ай. 722. Тәрәшеп ҡарарбыҙ, яҙылһа. Мына, мин үҙемдең нейҙе, телефон номерын яҙҙым, шылтыратығыҙ, ҡыйынһынмағыҙ. Һәм тағын бер әйтәм, ҡыйынһынмағыҙ, яҙығыҙ, беҙ күҙәтеп барабыҙ, кем нимә эшләгәнен төҙәтеп, өйрәтергә. Беҙ һеҙҙең эшегеҙҙән ҡарап, нисек өйрәнгәнегеҙҙе беҙ яҡшыраҡ аңларбыҙ. Рәхмәтегеҙ беҙгә шул булыр. Беҙгә түгел инде ул, кем тип әйтәйем, һеҙҙең эшегеҙ беҙҙең өсөн түгел, ә бөтөн халыҡ өсөн, бөтөн башҡорт теле өсөн, бөтөн халыҡ өсөн. Беҙгә ярҙамға килеүегеҙ, беҙҙең менән бер рәткә тороуығыҙ, ул беҙгә өҫтәмә дәрт өҫтәй, көс өҫтәй, беҙгә артабан үҫеүгә ынтылыш бирәһегеҙ, беҙгә ярҙам итәһегеҙ күтәрелергә артабан. Рәхмәт. Шуның менән дәрес тамам. Киләһе аҙна шишәмбе. Әйтәһем килә, киләһе аҙнан моғайын беҙ икенсе Zoom адресы буйынса мин таратып бирермен. Кемдәр менә бөгөн булды, әлбиттә, үҙҙәре нисек итәбеҙ, Зәйтүнә, беҙ яҙып алманыҡ менә был иптәштәрҙең контакттарын. Мин яҙып алдым, мин яҙып алған 15 кеше сыҡты мында, әлегә 11 генә кеше. Ну, алар сыҡты инде, көтөп торманылар. Эйе. Ну, мин барыһын да яҙып алдым. Яҙып алдыңмы? Эйе, бында беҙҙең тәжрибәлеләрҙән Фәниә апай, Фәниә апай. И, ней, Таһир инде, Ядкар. Ул более әҙерәк тәжрибәлерәк. Ну, мин әле Таһир мәҡәләһен ҡарағандан һуң, эштәрен ҡарағандан һуң ҡарап торам, былай ыңғай ғына. Уның эштәре матур, молодец. Эйе. Ярар улай булғас, тыныс йоҡо, рәхмәт. 2 сәғәт түҙеп ултырғанығыҙ өсөн. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Рәхмәт, 2 сәғәт һиҙелмәй ҙә үтеп китте. Эйе, шулай ул, донъя матур. Һау булығыҙ, мин бөтөрәм. Һау булығыҙ. Икенсе адреста һелтәрбеҙ беҙ һеҙгә. Чатҡа, ниҙә, ВКонтактелағы чатҡа, WhatsAppтағы чатҡа.